Nyamira mheshimiwa Okongo Mugeni niko bona atumire eng'ora yabene gochiase yamate yumogaka nyagusira onyonka ase ogusira kumogina Teresia Nyaboke omoke uyosira obogima bwaye keragendrete konyora obobwenia ase enyagitari yakakana igasomo cho Nairobi. Teresia Nyaboke ngina moseneta bwe county ya Kisii mheshimiwa Richard Onyonka ase moseneta Okongo Mugeni atumire eng'ora yabene na kubagania bagendre gutwara liberera chinga kichiga chobokendo. Nchi uno moseneta bwe county ya Meru Okongo Omogeni ongereri bageri korwe ngora na pole ujese familia ya mheshimiwa Onyonka soko mosirio mama mwabo mongina Teresia ongo sabera familia ya mheshimiwa Onyonka na bantu ba mwabo umane nyasanya ale ko bagata ko bana barabo chinga kinkongo bakolero mongina Teresia oyu anyaliro gokorega singia sana asoro gongoroito rwagusi mheshimiwa na bantu ba Kisii county mwensi on behalf of the people of Nyamira ngotebanga pole nende ngora enene jese